Ta algo hopi great cu e asociacion of stichting bin cu nele, reconoce hobennan for di cuminsamento. Hopi biaha nan reconoce despues di hopi fasenan cu nan a yega mas leu, pero ta un estimulo pa no personanan cu a reconoci workinan, pero tambe personanan cu ta aden cualkier actividad, deporte, musica, arte, worde reconoci y a haya un stimulo pa nan tambe por expose nan mes. Hopi biaha nan tin e miedo di expose nan talento y e stichting aki of e asociacion aki ta echt duna nan e oportunidad pa worde reconoci y ta di mi banda como mayor ta hopi great cu Mark worde reconoci den su parti. Ki conseho meneer Erasmus tin pa otro mayornan? Hopi importante ta stimula bo yu, soporte, no forse haci loke e no tin gana di haci, pasobra nos tur tin un pasion den nos bida, pero nos no por draha e over completo pa nos yunan. Y si nan ta sinti pele, duna nan e soporte. Pa mi e ta un honor y orguyo pa ta akinan presente wòrdu nominá dor di tur e hóbennan ku Aruba tin y kere mi hopi hóben y talento ku Aruba tin y pa mi wòrdu eskohí e e emoshon e mix mi ta wak e buki mi ta ful'é bo sa mi no por imaginá ku ami ta promé anto promé den e buki tambe ke men e ta un orguyoso ami ta orguyo orguyoso anto e ta un logro pa mi tambe no. Nunka give up. Esei ta keda, nunka give up. Si bo tin un meta, keda pensa riba dje, focus, law of attraction, loke bo kier, bo tin pensa riba dje, e meta bin vanzelf. E ta algo hopi bunita pasobra cu ya como mayor bo ta ripara pues abo ta wak con duro bo yu ta train eigenlijk tur dia fe chikito caba ta train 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 fuera di train bay school tambe dus eigenlijk e ta e ta entrega hopi di su mes pa e deporte su social life dor di esey ta un tiki menos pero pa mi eigenlijk ta hopi mas importante cu nan ta bezig den un manera ya gezond eigenlijk no dus y ya esaki e disciplina ki nan ta yud'e pa resto di su bida y mi ta hay'e hopi bonita cu nan ta wordo reconoci tambe paso ya esaki ta prome bia cu mi ta wak un cos asina ki nan cu nan ta wordo reconoci pa tur e trabou cu nan ta haci tur dia. Hobennan nos ta spera cu e buki aki ta keda como un bonito recuerdo pa bosonan tambe. E ta haci den un produccion pa por keda parti di e historia di nos pais. Nos lo mand'é tambe na tur e departamentonan ku ta enkargá ku e parti di biblioteka i di archivo di pais Aruba pa keda dokumentá pa historia kada un di boso kontribushon na e diferente temanan ku a kual nos a selekshoná bosonan. Danki pa karga nos pais asina bisa den forma positivo y laga nos considera esaki tambe un momento pa nos cera e lasonan mas fuerte pa sigui construi nos pais. Desde aki tambe mi mihor deseonan pa un bon aña yen di bendicion y hopi mas exito ariba e temanan pa cual boso a wordo selecciona awe como role model pa pais Aruba. Masha danki. Nos sponsornan tambe thank you very much. Danki.